Teiso vi we, Jisu Khrista a rhaketuo za nu vorkeba pete kelushüya. Uko therie nu, tsiedo therie nu, rüsuo Cheli nu tsali khu 49, A ruopfü Niepuu n ze ba zo, hau kedilie nyü. Derei uko hau kedita zo mhodzü, a Cheliko nu, Ketholeshüko phrüshü di uko chathalie nyü. Kiüdi n thesuoya mu, hari a ruopfü, tsiu kiüdi a nou nu rülilie mo ba ga? No Ukepenuopfü khremerü zolie, a we puo tshe zotie ru, puo a kekhruohiu. Zi balie di a Kepenuopfü ücü siliecie. Seyieko donunu a chü pezhalieya, kijüu nu a chü kerükrielietuo. Krodiko Jihova hie zetuo, Jakob Kepenuopfü hie keyau. A ruopfü, no we kemekrie di Kepenuopfü rübei pfhe baya. A kemerü sü puo kinu zocü la. A ruopfü Niepuu n ze ba zo, u keze hau kelituo me. A ruopfüu Niepuu n ze ba zo, chükhre zo di n mezhie krus pielie. Khapie Niepuu u pelewaliecie, mha pete nu puo dietho si zotuo. A ruopfüu n khrietho kethou, cha kere nu n ze vo tsoshütuo. A ruopfüu n Kepenuopfü bu n chatha ze si zo vo tsoliecie. N kepele bu tsie siata hiecie, kesou nu rei zie kroi zo partatuo. A ruopfüu dzünupfü kere rei puo die ze di la zi zotatuo shie. Verse 6. A ruopfüu puotei mhai vorta shie, we Niepuu ze kechachie mhatatuo. Thedzü kezei ba sa mota liro, u dzü kezei nu suo ngu salie lho. A ruopfüu mhi tsü zota liro, we peteko vo di kengu phretuo. Hau sie a teigei nu mhakro di pfhe tuoi meyiemeluokecü puo si di, süu sie, Haleluya, kelakelie mu zayie tsiu kekuo Ukepenuopfü vie zo. U keze tsali khu 50, Tshelie tshelie, Haleluya, hau keze kelietuo. Niepuu zayie chü di kijü hau nu la vor zotuo, puo süki Jerusalem nu kemesako ze tsurtuo. Puo si di teicie 1000 kijü hau mho kedi chütuo, nie Jisu tsheliecie. tsali khu 419, Jisu a ki kevor ze, hau ki ze kedielatuo. Jisu a ki kevor ze, a kijü kesa puo ngute, thiedzü we a hakemhie le tuoya mo. Jisu mo zo mo liro suonie hau pie a tsütuo ga. Jisu u kekhrie ha, kedipfü u mo ga. Morei a ketuo, mengu ketuoya ro. Jisu ki vorliecie, puo u meliewa zo. Jisu pelelie ro, mha pete n vie zo. Ketsa u menie puko pupie sie roi zo keba, süko sivi rei Niepuu u zayie zo. Mera puorei ro mepfü, puoe ketsa va kezapfü, derei u themia ha, puo kenei tuo mote, morei kenei ketuo, mengu ketuoya ro, Jisu ki vorliecie, puo u meliewa zo, Jisu pelelie ro, mha pete n vie zo. Kijü haki vieko n la tsitie thenyü sie ba me, süko ngulie rei Jisu za mo liro. No tuo keshü nhie süko n ze teiki kholie vi me, süla a ze u no, sütsie n peliecie, morei kenei ketuo, mengu ketuoya ro, Jisu ki vorliecie, puo n meliewa zo, Jisu pelelie ro, pete n vie zo. Thechü kezivi phi puo chüpie u peteko pfhe ba, kelakelieu vo sünu nu we ba. Hie rei khunhie vo süra lhouketuo le hie ni phi ba, morei vo lhou nyü ro, tsie n keseliecie, morei kenei ketuo, mengu ketuoya ro, Jisu ki vorliecie, puo n meliewa zo, Jisu pelelie ro, mha pete n vie zo. Kecha chülietuo. Khrista tuoyakezha kekhrie n chükepfü, kemesatho, kerükrietho Kepenuopfü, hieko tsiedo rei n thezieya we, hieko tsiedo n za pishüya we, n za pu kerükrieya we, n rüsuoya we Niepuu. No vor di hieko donu bakecü la n pezie, hieko chazou duoba donu, Kepenuopfü voketa duoba donu hieko cha kekreicü nu tuo phre, hieko merei kekrei phre, hieko chinha kekrei phre tuo. Derei n Ruopfü we hieko ze tuo di, tsiedo hieko kela se la ler di mhodzü nu shükeshü la n pezie ho. No ler di hieko donu ba di hieko mia puopuo kecü se shüketuo pele mu merü di kethezie n tsüya we. Teigei keba puo tsiedo hieko n rüsuotuo di ler di, n kerüsuoko sedelie di tsie n rüsuo bate, no vor di hieko mia puopuo kecü, phichütho nunu nhicuthon ler di mhodzü nu keba pete melou kese shü ja shü di, hieko mia puopuo kecü bu ketho mu Ruopfü nunu n rüsuoliecie. Japie keler pete tsücie, siro tsiedo online nunu n rüsuo kebako rei japie tsücie. No uko nou pete uko kekuo pete teshüpie mhodzü nu n phi nu shüliecie. Sidi uko bu rei ketho mu Ruopfü nunu n rüsuoliecie. Niepuu, huomia kechükenyü chü di u ba nu ba, huomia kechüki nu zhü, huomia thenu kesuo ze kese ba, derei no süko pete n Kemesa Ruopfü bu uko ze balie, uko kekuo, uko keya, uko kepfheu chülie lo di Jisu za nu chaya. Niepuu no tsiedo japie hieko nuonuo Sunday school nu kebako rei tsüshücie. Niepuu, nhicuko rei kekha kerepie n kekuo dzie nu shülie di uko bu n rüsuolie, kepethako rei khruohishü, japie kepethako pete rei tsüshücie. Uko bu n kekhrie dzie nunu tsiedo uko nu kenei n rüsuo di, n zhapu chülie di, n theja kesa ngu di tuo phra prakelie chüliecie di chaya. Niepuu no tsiedo japie hieko pethashütuo di, u puo dodzü pfü kevor Kepenuopfü hieko pastor Rachülie se n peleshüya, Kepenuopfü puo kelhou la rei n pezie we. No tsiedo n Kemesa Ruopfü bu puo kenhelie, n Kemesa Ruopfü bu puo seshülie, kekuo kesa khapie puo tsüshülie, mu Niepuu no puo geinu tsiedo zayie chüliecie. Japie ketse tsali chüketuo nu shierei, n die phrüketuo nu shierei, kelhou zapu khashüketuoko shierei pete tsüshü. Niepuu hieko bu keze di n kerüsuo mhatho hako chü di huoniehuo geinu theja ngukeba la n pezie mu ngu voketuoko la kethezie n tsüya. Niepuu no japie kehoulieko shierei, trafficko shierei, mu Niepuu kesekeshü peteko tsücie. Mu cie Niepuu Jihova hieko audio visualko zo shierei kha n peleshüya, uko la rei n pezie mu pete khapie n mhodzü nu, n kekuo dzie nu shüshüya. Hieko rüsuo bu n mhodzü nu lieliekeshü chüliecie. Hieko kehou thela nu therie nu thela ketso se n medo keviu chüshü mu japie hieko pete tsücie. A kelakelieu Nazaret Jisu za nu chashüya we. Amen. Jisu Khrista za nu vorkeba pete kelushüya. Kethezie pie u kehou mu Baviü colony nu keba a krothoko rei thezie pekreishüya, a khrie di a za kiekeshü la. A mha keneithou sü Kepenuopfü a khriethor di a kezha va pie a tsü di a kelalie. Metho kha a tsükeshü hau le la a neithor baya. A thashü derei u kehoue a khriekeshü huoyo rei pushü moro rünu mote. A teicie 1983 March ki a pfhünuorie nu zulu pfülie. Siro 1979 February 13 nhie UBC nunu a kiya shülie. A kinumia ro Muslimmia puo, derei puo Wanalnaka Crusade nunu puo nou kedilie, sidi Jisu Khrista liepie puo vie shülie. Sidi UBC nunu dzülu pfülie. Hienie kiya ro uko Pastor Deovihino bu hienie kiya zhoko kesepie hienie tsüshü. Mu u kehou pastor mu deaconko hienie khrie di thehe rei haki nu keseshü sidi kehoue hienie rügo se vorshüwe. Derei u zha tsatie ro mhapuorei shüshülieya mo süla rünu mo bayawe. Süki Nepaliko uko kehouki nu kehouya mu diu la puo ro vo Nepaliko krotho nu bate sidi uko kehouki shülie di rüdi kecü ki a kinumia za rei sekhote sidi a teicie 20 ki puo Nepali nu kehou tuote. Derei a nuonuoko Nepali die uko la si re la za parte. Süla uko ta la UBC nu vorta, sümhie di hieko kikrue kekho kekieshü derei u kehou hieko khriekecü la hieko donieu shütuo rei hieko khawa mo. Sidi tsie ketso vorlie, mu a rei Khunora nu a za se u kehou UBC nu vorlie. Siro a Nepali nu kinu kehouyakecü ki Sunday school meho keba ki a vor di kepethapfü Seno Vihino ki a nuonuoko puo ki ketsolieya, mu puo a khruohishüya. Mu puo a bu Sunday school la kedozhü shüliekevi shapfü pie a tsüshü, sidi a bu ABCC nhicuko kepetha rei dozhülie, ABCC nunu. Mu hau nunu a khruohi pevi selie, mu a nei selie. Kepethapfü Seno rei pezie se baya. A hanunu Kepenuopfü Jisu Khrista geinunu kenei kethepfu rei ngu salie. Tsie ketso a nei se baya. Derei kijü nu sü kemezhiekecü, keshükenyü, ketsopfü, nousuo hako rei pete hie kikru nu vor. Derei Ukepenuopfü hieko khrie mu rügo di hieko kela ze vor thieko tsoshüwe. Ukepenuopfü kekhrie rüdirüli kemo kekhrie mhakipuorei jütayakemo. Mu puo u ngukemezhie puo thalakezhü, teisoduo kesa si baya, kekhrie hau se hieko kikru khrie mu rügo zo vor thie tsoshüte. A nuonuo mia die pie a tsüshü, a mia kenie pie a tsüshü, a tsunuo soru pie a tsüshü. Kepenuopfü a kekhrie sü pu hulie lho, teisonhie theja perü pie a tsüshü zo. Pu hukelie pfü mo, puo a kekhrie le khriethor zo, süla a puo pele ba zotuo. A kenei ki rei, a nou kesuo ki rei, a nou pete se Jisu Khrista pele ba zotuo, puo vor a zelie kemo shie. Sie a Shiliko 19:7 nu vo di 10 mu 14 sa phrüshütuo. Jihova zho sü vilotso, u shü perheishüya. Jihova zhoe ketho, miamia shüpie mhasilieya. Jihova keleko mezhü, thenu kenei khashüya. Jihova die khakeshüko mecü mecie, themia shü pezieshüya, themia shü pezieshüya. Jihova kephrie mesa tsi, kechashie ba siya. Jihova zho khakeshüko ketho, mu puotou phre, süko suna ki rei se morosuoko. U suna kevitho ki rei, mepfhizhü ki rei mu, mu mepfhizhü da nunu puo ketsoko ki rei muko. A tie nu dieko mu a mele nu kelekemedoko bu n mhodzü nu lieliekeshüshücie, Jihova a tsiekriu mu a rhakelieu. Peteko pezie. Uko Sunday metsi chaliekecü kemhie, tsie kecha teiu te. Mu tsiedo liro nko Ladakh la chatuo, nko Delhi nu thupie ketuo, puo dze kediuko phrüshütuo, sidi kechachako phrüshü, sidi keze kecha chülietuo. Himalayan thechü Ladakh ki selio ba leu nu Indian Security Force liro curfew khashüwate. Ladakh themiako statehood chakebau la nu mha kevü se par di mia die u tei vote, mu themia kekra rüzalie di ba. Wednesday nhie BJPko office rei petuowa. Sorkari liro activist Sonam Wangchuk se themia ta pesuo bate idi puo pejo ba. Derei Sonam Wangchuk liro sü ketho mo idi sorkari kelashü. Teicie kekra sie haidi kevü parkecü kesuothoko donu puo. Ladakh nu nuolhou liro Muslim, Buddhist ya. Mu thechüu liro kijüthu keso mountainous desert krakuo. Thechü hakiko liro semi-autonomy ya. Derei teicie 2019 teiki BJP sorkarie Indian bu mehokeba Jammu Kashmir-u chükho kreiwa, sidi Ladakh thechüko liro BJP sorkari thuo meho ba. Ladakh population liro lakh 3 ki ba, mu thechüu liro China mu Pakistan ze teirie chü. Leh thechüu liro Buddhistmia kra, mu teicie kekra uthuo u sorkari seketuo cha vor. Kargil nu ro Muslimmia kra, mu uko rei teicie kekra Indian bu mehokeba Kashmir ze kesataketuo cha vor. Tsie kevü kebau liro, themia kropuo mevo di u mezhü sorkari ki cha ba. Derei sorkarie themia mezhü, kemezhie di mevo keba situo ba zorei, uko ze kerüchüketuo teiu rhie pechawaketa la, themia bu u nei mo sierta si. Süsie, lhenu keba Ladakhmia uthuo u themia bu local politics nu kekuo keseu cha keba rei ngulie mo, mu themia kekra kemezhie keba puo liro, themia kekra michie keba puo liro, Ladakhmia cultural land mu resources, mha hako chazoumia bu kekhataketuo prei rei pesi ba. October zha 6 nhie federal sorkarie themia ze keseketuo rhü ba. Kecha nunyüko. Kepenuopfü bu mharhü kevi se vor sorkari mu Ladakh themiako kerüchüketuo nu chüshüketuo la chatuo. Sorkari bu lhenu themiako zazhü leshüketuo la chatuo. Kepenuopfü bu nune se vor themia tsüshüketuo la chatuo. Dieliekeviu bu thechü hau nu volieketuo la chatuo. Missionaryko mhatho la siro kehoumia baya kebako yo bu rei Kepenuopfü gei thepfu di thalieketuo la chatuo. Puotei selie vite. Niepuu, n pezie mu n za tshe we Niepuu, no tsiedo ha zo shierei Niepuu, hieko bu thechü puo la chaliekevi tei hau ngukelieko la n pezie Niepuu, hieko kevi kekuo jü we Niepuu, derei Niepuu no n thuo hieko khroshü di Niepuu, hieko bu chaliekecü kemhie Niepuu, tsiedo ha zo shierei Niepuu, Ladakhmia Niepuu, o Niepuu kemezhie kezhü Niepuu, hako la Niepuu hie n ki hie mezhie meloya Niepuu, no uko kerüchü voketuoko nu zo shierei Niepuu, n geinu kepar mhasi mhaleu khapie uko tsüshücie, uko bu zo shierei n geinu Niepuu, o mhasi mhale süu se di chakeliemia O kerüchü khriekeliemia chükelie chüliecie Niepuu, miapuorei bu zo shierei hako geinu khecie thie ngakecü krawa hiecie, morei kerüchü khrielie moketa chüwa hiecie, Niepuu service. N dieliemia Niepuu, o Niepuu n kepeleko bu zo shierei thepfu tha Niepuu, u tha nu chü se chü pfü tha di Niepuu, n lie chüliekevi Niepuu, hako geinu zo shierei kekreimiako bu zo shierei, Buddhistmia, Muslimmia bu zo shierei Niepuu, n silieketuo kekuo khapie Niepuu, o missionary chükeba, kepeleko yo kebako zo shierei khruohi khoyashücie Niepuu, no n thuo uko chü thepfu, o mu Niepuu, no uko khrie, uko ngumezhie ba zokecü uko bu rei le pezashü di Niepuu, hako ha geinu zo shierei n zapu zayiekecü chükelie chüliecie. Amen. Tsiliro mha kengukecü teiu balietuo, ushersko nuo pezie khorlo me. Kecha chülietuo. Hallelujah. A Niepuu Jisu, n pezie mu n za tsheya we, thetshe therhu zapu zayie pete pie n tsüya, n kekhrie ngukemezhieko la n tsheya. Niepuu, no voketa bavüdo zo shierei, o voketa tuo bado zo shierei Niepuu, hieko se morokesuo Niepuu, o kevi keshürho, cava, pfhejiemeni, sükirüka, khapie hieko tsüshü, hieko bu Niepuu mhapuo nu zo shierei Niepuu, kemengata mo Niepuu, dzütsopfüta mo, sidi thie haketso vor tsokelieko la n pezie we Niepuu. O Niepuu, no khakeshü nunu tsiedo ha zo shierei, mha keduoyo puo se vor n ze kengu kezatuo zhie, o khakeshü pete mhojashücie Niepuu. Niepuu khashüwa di miapuorei bu rei Niepuu, dzütsopfüta kemengata kecü chüta hiecie, derei khakeshü geinu chükhrielie mo tuokecüko rei chükhrielie, o penyülie reketuoko rei penyülie, khakeshü geinu vi shürhokeliemia chü phre hukelie chüliecie. Niepuu service kemo tsiedo n lie chüshütuo di, o khorketha hako mhorei jashücie Niepuu, o kenei kesa theja kesa pie u kelhou nu shüshücie, hieko kenguketa mhodzü pete keze kenhu rei di hie kelakelie Jisu Khrista za nu chashüya we. Amen. Tsiedo, ketho die phrüpie kezashüketuo liro, nko pastor lesson medzi di, Johan thuthe 11, khusokhu 1 nu 37. Johan thuthe 11, khusokhu 1 nu 37. Ketholeshü Kesau nu puo lha 121. Puo tsügei cayieu, Lazar se. Mia puo za Lazar kezhau Bethani nu lhouru mhachülieta. Hau Maria mu puo dzüriepfü Martha unie rünau. Maria ha thiedzü tier kethengu pie Niepuu kenhe di puo tha pie puo phi sükeshüpfü, mu puo prüu Lazar mhachüzhü. Süla puo pfünie mia ketsepie Jisu ki sü di, Niepuu, no puo khrieyakezhau mhachüzhüte, sishü. Jisu die hau sikelie ki sie, kechü hau kesie sie monyü Ukepenuopfü zayie, mu sügeinu Ukepenuopfü Nuou bu zayie chülieketuo la zo, sita. Jisue Martha mu puo siezepfü tsiu Lazar uko khrie vor zo. Sirei puo Lazar mhachüzhüketa dielieu sikelie sierei, zha kenie puo keba chüu nu ba sata. Süsie nu puoe pethakelieko ki, Uko Judia nu la vo khe, sita. Sitse puo pethakelieko sie, Rabi, tsie kinu Judako sünunu keciepie n vatuo sie ze, mu no sünu la votuo le, sita. Jisu sie, Khunhie bavüdo 12 teiso baya mo me? Süla teiso nu tuoyakezhamia u phi mesüya mo, ue kijü kezieu nguyakezha la. Derei teizi nu tuoyakezhamia u phi mesüwaya, kezieu uko nu tuokemo la, sita. Mha hako pukewa sie puo uko ki, Uko zeu Lazar zezhüte, derei a vo puo kesü lashütuo, isü. Sitse pethakelieko sie, Niepuu, puo ze kezhü zo liro puo mhapuorei ta lho, sita. Jisu puo siaketa dze pu zo, derei ukoe puo ze kezhü dze puükecü leta. Süla Jisu mezhükhro uko ki, Lazar siate. Mu nieko la a sünu ba mokecü a nei, nieko bu pelelieketuo la. Derei uko puo ki vo khe, sishü. Sitse Thoma, Nuobi ükezhau sie puo zeko ki, Uko rei puo ze sünu vo di siata khe, sita. Jisu rheilakesieu mu kerheiu. Siro Jisu vorlie tse Lazar khrukewa zha dietakecü silie. Bethanie Jerusalem kepenuo ki mile do 2 mese ki ba. Mu Judako kekra Martha mu Maria nie prüu la unie nu thupeluotuo vor ba. Siro Marthae Jisu vorkezhü sishü tse pa puo ze kese, derei Maria kinu ba zo. Sitse Martha sie Jisu ki, Niepuu, no haki ba ro a prüu siatalie lho mu ru. Derei tsie zorei, no Ukepenuopfü ki mha kehoupuorei cha rei puo khashü zoketuo a si ba, sita. Jisu puo ki, N prüu la sielietuo, sishü. Martha puo ki, U, thelanhie rheilakesieu nu puorei rheila sielieketuo a si ba, sita. Jisu puo ki, A rheilakesieu mu kerheiu zo, kehoupuorei a pelekelieu siata zorei rheilalie zotuo, mu kehoupuorei rheikeba nu a pelekelieu mhakipuorei siatalie lho. No hau pele zo mo, sishü. Sitse hapfü sie puo ki, U, Niepuu, no Khristau, Ukepenuopfü Nuou, kijü nu vorketuou ükecü a peletuo zo, sita. Jisu krata. Martha hau pukeshü sie la kinu le puo siezepfü Maria nu pu di puo ki, Kepethau vorte mu n ketha ho, sishü. Mu puo süu sishü tse rükrei puo ki pa. Süki Jisu rünau nu ler moluo, mu Martha ze kesekecü chüu nu tha zoluo. Puo kinu ba di puo nu thupeluo keba Judako Maria rükrei sietuoketa ngu, sitse uko rei puo siemedzi pa. Ukoe puo tuo mekhru chüu nu vo di thekrü chütuo zhü nhie tsüle. Maria vo Jisu chüu tsolie di puo ngulie tse, cü puo mhodzü nu khutulie di sie, Niepuu, no haki ba ro a pruu siatalie lho mu ru, sita. Siro Jisue Maria mu puo ze ketuo Judako kraketuo ngushü di puo nou chüti vorta, mu puo nou suothorta. Sidi puo sie, Nieko puo pie kirapuo zhü ga, si. Uko sie puo ki, Niepuu, vor di mehocie, sishü. Ru Jisu krata. Süla Judako sie, Lerei, puo kiderei puo khrie vor shi ha, si. Derei huomia sie, Mhicieu chü pevikeshüu, kesia nunu themia hau rei chü perhei lashü lho me, sita. Tsünu ketso hau Niepuu dieu. Jisu Khrista u kelakelieu za nu, kenei se tsiedo Niepuu rüsuotuo vorkeba pete kelhoukeshü süsü chüyawe. Puotei hau pie a tsü lashü di a bu rei u kehou ze kekrotho tsiu zhapu chüliekevi tei hau pie a ketsü la, uko pastorko rei peziekecü süsü pushüya. Thie kikru thekhrü hau uko la Sunday thelau te. Mu hauha la a dodzü chü kesie ki, mha kekra u nu vor, u kele nu vor. Huo liro, voketa teicieko nu, pulpit hau nunu, kikru la se zhapu chükeshü, u zhapu die süko sürei rükra vorkecü chü. Siro kikru pete vitsi baya mo, kikru pete rei puothuo puo pie, puo kere bayakecü, mha kere süko sürei le vorkecü süsü chüwe. Mu mha kere süko sü pu kekraliekelho bakecü uko si phre. Derei sidi a dodzü chü pedze di, süko sü lekeba ki, hieko lietho mia kro puo kekrotho, baba di kekrothothoya, kehou süu nu vo di kepekro keba ki hieko donu, miapfü puo Johan 11 hauha se kezashü. Mu sidi süu se kezakeshü süu nunu, hau nunu, tsiedo zhapu chü ro vituo kecü süu a nu vorlie. Kekreilamonyü uko thedzeu phrüshüte, thedzeu si ba. Mu thedzeu nu mo zhü liro, kikru puo nu thenu kesuo ze kesekecü süsü ngulie. Thekhrü hau nu kikru thekhrü chükeba hau nu kiüdi, Sunday thela hau nu, nousuo dze putuo ba shikecü, nieko huomia süsürei le balie vi mu mezhü se shi ba liro. Derei tsiedo kemerü liro, uko bu nousuo, grief, hauha ketho tuo zokecü, süsürei le kesashünyü. Derei süsü rübei mo di, süu lekeshüu ze di, Jisu Khrista geinu u kemerü nyite, mu u nousuo hakoha rei puoca nyitakecü, tsiedo süsü leshünyü ba. Süla, kikru nu u kekhriemia puotei voketa, süu nu thenu suokecü, mu kemerü puo bakecü süu pelekecü. Families grieving in loss, believing in hope. Süu süse kepushünyü ba. Kelhou nu mha kekra ze keseya. Mu kijü hau nu kelhou teiki mha kere, lakipuo le kemo, thepie thenu kemezhiekecü, sikecü vorya. Huo tsü, huo zha. Mu kezhako mha kro puo liro u kelhou chü kedi, u direction nu pie kediwaya. Kesia ha rei puo nyie. Mu kesia süu kikru nu, uthuo u kikru nu, kesia ze kesekecü nu mha kekra pie kediwaya. Uko pete rei, uthuo kikru nu, kesia ze kesewakecü, sikecü ba mecie. Puotei puo voketa ki, thiedzü thorlie vi, morei vor cie ki. Tsiedo ki uko kesia dze rünyü se ba. Themia kemeyiemia kijü pete sü kenyikeshü se puo rei ze kese di ba. Charlie Kirk seu. Puo kimia mu puo nuonie thenu suozhü. Charlie Kirk nunu vor Ama Roma se. Uko süko sü leshü vi nyie. Charlie Kirk se pushüte, vor di uko kiki uko zanuo ki, Assamese mia themia kemeyie se puo, tsali chüyakecümia puo, a puo siya mo. Puo seu, sinu puo si, puo dze sikecü zote. Derei themia hauha Assam peteu sü kenyishü di, themia thenu suo ba uko, supuo dze pu ba shi nieko si bate, Zubeen Garg ikecü. Uko thuo uko kehou nu la vor liro, uko kesia kikru, kesia ze kesewa di bakecü uko süsü rei ngulie. Uko a mi roko ngulie kikru nu, sümhodzü rei kesia kropuo se dzü vorte we, puotei ketsa la süko pu tha mote, theza kropuo chie pekreiketa la nieko le kekrüya. Uko kikru thenu suo kecü ze kese, kesia ze kese. Ndu nhie ki nu, u kezeu, lhouzo Chasavi puotei voketa. A khunuo nieko kikru thenu suo ze, ndu Ama Roma puotei voketa. Nieko mia kekra puo si molie vite. Derei teicie kropuo vor di uko kehou nu lietho chü di puo phichüketa ketso puo uko lie chü vorkeshü, sidi puo kikrue thenu suo ze. Kikru nu, haidi kesia ze kesekecü nu, kikru sü kenie seshüya. U kekhriemia, u siezedzürie, u krünuo, u nuonuo, u tei vokeshü hauha, chüthor zo, thenu suo thorya zo. Kesia haikecü nu, u kekhriemiakoe tuote tuotaya, mu la vor motaya. Derei puo sietsa kebamia, u kekhriemia ba moketa, that sense of loss. Kekhriemia puo, puotei voketa süha la, thenu suoya, rheikebamia, tuoketamia, sietsa kebamiako, kikru te sü liro. Mu mia pete rei, haidi u kekhriemia la, u kekhriemia tuota liro, u tei voketau nu, thenu suo se phreya we. Pukeshü kemhie di kikru, kropuo thenu suo zhü. Tsiedo süko sürei va rükraya we Kepenuopfü bu thu kepeluo süu sü pie se, u tsüshü mu u bu Khrista geinu rülikelie chü thienyü. Khristamia rei kesia hauha ze kese zotuo. Sünu Christianmia sü exempt te, Khristamia sa mote, süu mo. Süla kimhie di Khristamia kepele kikru puo chü di, kimhie di kesia mu nousuo grief, kimhie di hauha handle chüta. Uko Ketholeshü kephrüpfü peteu phrüshüte, nieko verse 4 phrüshü mu, die kepu sü, diepu pezü ba hauta kecü le ba mecie, a chapter peteu kepu zota tha mo. Derei thedzeu si bakecü la pede se di kepu lho. Ngulie kerieu liro kikecü puo ga, Jisue kikru hauha ze keperokecü sü ngulie. Jisu kikru ze keperokecü nu, kikru hauha Martha, Maria mu Lazarus, siezedzürie se, uko krünuoko, uko krünie dze mhapuorei pu zü si mote. Derei Jisue kikru hauha Bethani nu kikru hauha ze kepero se, mu kepenuo sekecü süsü ngulie. Jisu rei bau shierei Martha mu Maria unie pru Lazarus hauha ze kekhrietho se mecie. Kekreilamonyü unie dielie ketsepie Jisu, Lazarus kesuo dze dielie sü ketsepie Jisu tsükecü ki, no puo khrieyakezhau idi unie pru refer chü. No puo khrieyakezhau. Kikru ze keperokecüu nu, mu Lazarus ze keperokecüu nu, Jisue uko penuo se. Uko kepenuokecü süsü silaliekevi kropuo liro uko Luk 7 mu Luk 10 nu süsü rei ngulietuo. Jisue Bethani nu kevor metsi kikru hauha kinu vor vorya. Uko sorry chüya. Mu sidi Jisue zhapu vor di, Maria pethakecü, puoe kinu uko kikru nu ler di Maria pethakecü uko süsü ngulie. La vor di puo ki nunu, uko kiu nunu Jisue puo siaketa mhodzü, tierpie puo kenhekeshü dze uko süko sürei nguya. Jisu rei thie uko kikru puopuo kecü ze kepero ba zo. Puoe uko kikru puopuo kecü ze kepenuo bakecü uko kerieu sü leshünyüya we. Khristamia kimhie di nousuo ze kesekecü ki kimhie morosuo ga? Jisu u penuo bakecü, Jisu u ze kekhrietho bakecü sü rükra liekhe. Ca kenieu liro, the reality and pain of death. Kesia ketho, mu kesia u nou chüthorkecü puo. Verse 17 mu sükhroko mehoshü liro, uko luki haki verse kropuo nunu mhaca hauha leshünyü ba. Lazarus-e suolie, süla puo pfünie dielie ketsepie Jisu tsü. Jisue zha kenie puo keba chüu nu dielieu sikelie sie zha kenie ba satakecü uko süsü silie. Kehouchü rei Martha mu Maria unie Jisu bu vor di puo kieshü di puo bu vor unie pru chü keshürhoshütuo, kekreilamonyü puo mia chü keshürholieya. Kele sünunu kehouchü rei dielieu ketseshü mecie. Kechüu rezata meciete. Mo liro uko thuo hau teiu nu daru morei kitiekinu nu thekeliakecü, kecücako daruko se di puo thekekelie mese ze. Derei kehouchü rei unie zie tsüzata meciete, Lazarus suo pereketa la, süla dielieu ketseshü. Derei Jisu vorlie kemo nu Lazarus puotei vota, puotei vota. Kikru sidi thenu suokecü ze kese bakecü teiu te. Martha mu Maria unie rüli leshü phi, unie pru yopuo zo. Sü siate, sü puotei vote. Kidepuorei unie ro, kidepuorei unie nu suo bate shi. Kidepuorei unie pru kükra bate shi. Unie pru mia yopuo rübei kecüyo puotei voketa. Thenu suokecü süu sü sa di, Jisu Dieliepie Jisu tsüshü derei Jisu vor tsolie mote. Sidi Lazar puotei vote. Süsürei le pie frustrated se rei ba nyie. Unie nei mo, ja rei ba nyie. Ja di thenu suo rei ba nyie. Ketholeshü süko pu mo ho. Derei nko thuo nko khapie Martha mu Maria unie phi nu shü di süko sürei le keduo shünyüya. Kekreilamonyü themia sitaya tsü la thenu suo kecü. Mu unie pru Lazar se ho liro, puoe la vorlie lhote. Irrevocably dead. Lazar-e rheilalieketuo cha ba mote. Kesiamia pete rei siya kecü la. Sü kiüdi Lazar rheilalie lhota kecü sü metsü kecüko sü sürei kepu tha ga. Kerieu liro Jisu vor puo chü kesorü mo, süla siate. Mu Lazar sidi siate. Jisue zha die sie nu vor, isi die. Ketholeshü pukecü nu, kiüdi süu sü meyie ga. Judamia zho nu, mia puoe puotei vota liro, puo ruopfü zha se themo ki kepenuo ki ba zü peleya shie. Mu puo ruopfü puo mo chü perhei lashütuo nhie, ikecü kepele sikecü puorei baya shie. Derei zha diete. Süla puo ruopfü puo mo chü, Lazar mo chü perhei lashüketuo, süu puoca, süu teiu rei voketa süu sü ngulie. Mu süla Mariae themo rei cie zhütatuo kecü süu pute die. Sü tuote, chülalie lhote. Nousuo sü hai cü zo, keka sü hai cü zo, hienie pru la vorlie lhote. Kesia kidipuorei chü shi, kesia kidipuorei ketho shi, uko süu si ba, tuoketamia la vor motaya kecü süu süla. Ketholeshü kesia themia hau themia rüli dze pu di, themia se teisü keyu puo tuoi thushierya, derei ba mo la mhaya, mhaitaya, isi. U cha kemezhie zo. Themia u nou mezhie thor, uthuo themia rüli leshü shie. Missed, puo ze kemedzü keshü zocü. Nuophe nunu vor, süla nuophe mevi latatuo. U nou mezhie thor nde themia. Uko no mu a kecü sü si zo. And that's the reality of death. Reality of death. Kakecü, süu sürei ketho thor. Sürübei zo monyü thenu suokecü pain, süu sürei bawe. Martha die nu, Jisue vor tse Martha ta vo di puo ze kese die. Verse 21 nu sidi puoe, Niepuu, no haki ba ro, a pru siata lho mu ru. No haki ba ro. No zha kenie mhodzü, ndu nhie mhodzü nhie vor zhü we, a pru siata lho mu ru. Kidipuorei puo nou suo di, kidipuorei puo nou chü di die süu sü pu batuo shi. Verse 32 nu Maria rei, Martha puo kieshü tse, Maria ta par, tita Jisu ki vor di, Martha kepu tou pu la zo, Niepuu, no haki ba ro, a pru siata lho mu ru. Vor di kesia mezhie keba mu kikru chü kethepfutuo vor kebako rei süu le tou ba zotuo. Aya, zha diete, zha die sie nu vorzhie. Puo haki ba zhü we, Martha mu Maria unie pru siata lho mu ru. Pu mo di, u nou nu süsü le phre ba nie, sidi u nou chü teikecü aya, haki ba zhü we. Derei tsie we ba mote, tsie we rheilalie lho, la vorlie lhote. pain of death. Themia kelhou nu. U kekhriemia tuoketako rheilalie lho, la vor lhotakecü kijü hau nu kelhou ki uko süsü si ba. Mu süsü la kesia hauha ketho, mu kesia hauha chüthorkecü experience puo kecü uko süsü ngulieya. Sü ze kemethu di ca seu nu lershütuo. Mu sü liro nousuo hauha rei ketho zo. Kesia ketho mu kesia thenu chükeshü. Kesia la u kekhriemia, u ze kekhokeshü la thenu chükecüu rei ketho zo. Mu süsü ze di nousuo thekrü süsü rei ketho zo. A rei a kikru nu kesia ze kesewate. Hieko siezemiapfü puo, hieko sieze kenjüthopfü. Teicie 1982 ki Khriekhonuo puotei vo. Sidi la vor di a puo puotei vokecü nu kesia hai di ze kese. Mu kesia ze kesekecü nu sümhie di nieko rei nie kekhriemia tei vokeshüu nu kesia ze kesekecü nu nko cie puketha hakoa ketho mo mo shi nieko süsü si ba. U nou chü, u nou suokecü süsü thekrü chükecü puo medziya. Mu thekrükechü hauha puorhi kekreikecü nunu chüya. Uko thuo uko Nagamia donu shierei thekrü chükecü puo zho kekrei phre, tribe pete puo zho kekrei phrekecü süsü nguya. Rüna rüna shierei kekreikecü nguya. Uko ndunie kinu uko minister puo puo Angmia puo puotei voketa, Konyakmia puo. Sidi u rünamia pete thekrü chü bakecü, puo se teiu nu thekrü chükecü, nieko rei süko sü ngushünie. Thekrü, puo mare thor kecü uko süsü rei le sashütuo we. Derei pushü kenu liro, grief finds its expression in mourning. Thenu suokecü süha, thenu suokecü thekrü nunu süha nousuo thashüyakecü uko süsü lenyü ba. Judamia zho nu uko zho mhie di, Judamia zho nu shierei mia puo puotei vota liro, siliro, zha 30 thekrü chüya shi. Derei süko donu zha 7 thekrü chü seya kecü süsü pu. Zha 7ko donu zha 3 kerieko liro thekrü kemerie kra khu di nu kesimiau tei voketa shie, khrukewa shie zo shierei sidi zha 3 thekrü chü setuo. Zha 4 liro, zha 7ko donu, zha 4ko liro huoyo tsa za, derei süsü rei heavy mourning and wailing isi uko dze pukecü nu sikecü ngulie. Derei sidi thekhrüu nu, sidi thekrü chü di, thekhrüu nu sidi rüli di, themiako u tho nu la voketa chüya shie. Nko mhie tuo di uko rei siezanuomiau kekhriemia vor di kikru he, kikru chü kethepfukecü, sikecü rei chüya. Aumia zha 6, thepfumia la zha 6 thekrü chütuo. Thenumia la liro zha 5 thekrü chüya. A kimhie di sü si ba shi, nieko rei sü si bate. Derei sidi u zho kekreikecü nu thekrü chüya. Kiüdi ga, u nousuo kezakecü, u grief, u nousuo süsü thapie kiekecü nu we thekrü chüya. Mu kikru chü kethepfukecü süsü rei chüya we. Lazar kikru nu, Jisu zha 4 nhie vor zhüsü, thekrü chü re se bakecü teiu nu vorte. Süla, we can hear the wailing, the mourning. Uko thuo, nko khapie Lazar kikru nu, puo kitiekinu süsü liro, Jerusalem nunu rei mia vor di uko hekeba, süu ngulie. Jerusalem-e mile do 2, sü kilometer 3nuo te. Kehou chü kikru hauha Jerusalem nu u kesimia rei nyi di mia kekrau si mecie. Süko sürei vor di uko ze ba di si bate. Jisu vorkecü teiu nu, thekrü chü se bakecü teiu nu te. Süla Maria sie di, Jisu vor baketa sü Martha puo ki pushü tse, puoe thusie. Mu thusiekeshüu nu Ketholeshü nu pukecü, puo pfhe kebako, puo ze kebakoe, puo mekhru nu vo di thekrü chüta zhie nhie di rükri puo siemedzi uko rei tathu pa shi. Sü thekrü chükecü teiu nu. Derei Maria ta se Jisu ki vokecü süsü ngulie. Uko dze nu, Judamia dze nu, haidi vo mekhru nu thekrü chükecü süsü rei common phi shie, uko siya shie. Uko zhokro puo kemhie se bakecü sünu rei ngu lalie. Derei Maria sidi tapa di Jisu phiki vo di n pukeshü kemhie, Niepuu, no haki ha ba zhü we, a pru siata lho mu ru. Sikeshü ki, Jisue puo krakeba, Maria krakeba, süsü ngu. Puoe süsü ngu di puo nou chütita isi. Jesus was deeply moved in spirit and troubled. Verse 33 nu sikecü nguliete. Puo ruopfü chütikecü, puo nou suothorta isi. Puo nou suothorketa hauha Bible dze thuyakecümia pukecü, vo di Gethsemane nu, puoe puo nou kemezhie di, deeply troubled, süsü ze kemedzüshü. Sü Lazar khriekecü, unie kekhriethokecü, unie friendship-u sü se mecie. Puo zeu puo tei voketa süsü rei ngu. Siro themia thekrü chü di si bakecü süsü ngu di puorei, Jesus was deeply moved and deeply troubled. Süla puoe, uko ketso di kirapuo puo khruohi zhü ga, ru haki ha le, thapie puo kieshü, ruko khuso 35 nu, Jisu krata, isilie, Jisu krata. Puo nou suo mia bu rei siketuo la, kethera di kra zhü mote hauha. Puo uko ze keperokecü, Lazar unie keperokecü. Kesia hade puo me, kesia hade puo chüshüya me, kide puorei zi si. Süsü si di, puoe krakecüu te, Jisu krata. Puo kekra hauha, themia nou suo ze identify chükecü. Martha mu Maria mu vor thekrü chükebako nou suo, themia nou suo sü ze identify chükecü puo we. Derei sü rübei zo kemo pukeshü kemhie, puo khriethou siaketa, puo tei voketa, süsü la puoe puo mhidzü pekru di puo nou suo bakecü ngulie. Isaia-e siedzekesiue, teicie 600 voketa ki, Isaia 53 nu kikecü puo pu ga, kemezhiekecümia puo chü mu kelho kemezhie si, isi. Jisu vorketuo dze pu di, kelho kemezhie hauha nou suo sikecü nunu pu, kemezhiekecümia puo chü mu nou suo si ikecü nu pu. Süla Jisue u nou suo hauha sikecü uko ngulie. Thedze hau nu mo sü liro, mo bau shierei nou suo thenu kesuo mu thekrü chükeba uko mo, kepu kerkeshü süko sü leshü liro, thedzeu nunu hakemhie ca puo par ba. U kekhriemia di u tei vota liro, we u nou suo di thekrü chüya. Khristamia rei thekrü chüya, mu chücü mese. Uko kesia geinu, u kekhriemia u tei vota di thenu suo mu kra shi ba liro, u bu krahie nu sidi u khakecü rei chüya. U kekhrie nunu lievi. Morei rünyükecü puo liro kepelemiate, süla kiüdi u nou suota, kiüdi thekrü chü bata, u kekhriemia u tei vota liro, kiüdi thekrü chü bata Khristamia te, süsü rei pu di huohuo chü kethepfuya ketho we. Derei lelashü phi. Paul thupie Thessalonia nu kepelemiako tsükecü. Thessalonia kerieu nu, thuthe 4 khuso 13 nu, kehoue siaketako kimhie tata, süha kepu kebu ketso ikebau nu, Paul-e thukeshü nu hamhie. Derei hie kezeko, nie bu zeketako dze si mo banyü mo. Süu sü nie bu kekreimia u siedzekejüko tuoi nie nou suotuo molieketuo la. Idi puoe Khrista geinu kemerü nguliekecü, mu khunhie puo u mhodzü tuoshüketa, Khrista nu tuo di tuoshüketako rheila sierketuo süu sü pu vote. Derei khuso 13-u nu mhaca kemeyie puo pu bakecü ngulie puoe, hie kezeko, English nu liro brothers. Kepelemiako, Khrista nu baketa kepeleu, kepelepfü, puo süu sü pu ba. Süko ki pu di, hau si mo ba hiecie, ikecüu te. Sidi pie se kemedzükeshüu liro kekreimia u siedzekejüko tuoi, the rest of men. Thenou suokecü, thekrü chükecüu nu, u siedzekejüko tuoi di thenou suo mu thekrü chüta hie. Derei a kezemiako, my brothers and sisters in Christ, grieve and mourn in the hope of Jesus Christ. Puoe sü pu ba. Süla thenou suokecü u kekhriemia u tei voketau nu, u kekhriemia u tei vokeshüu nu thekrü chü di krakecü puo tha ba. Uko sü kha morei vi. Uwe, mia puoe, miapfü puoe sü chü di puo tha chü vota zhü liro puo chü puo nu u khruohilie morosuo we. Derei thekrü chükecü hauha rei puo ca nyi, mu puo tha nyi, kemerü nyi di thekrü chükecü, sikecü tha puo ba we. Thie kepele nu Khrista nu baketa, mu Khrista nu bakemo, mourners, süu sürei puo. Derei kepele nu Khrista nu ba di tuokeshü, Khrista nu ba mo di tuokeshü, sünie ha rei le kesashü nyü ba we. Hanie ha distinction hanie ha batuo zo. Distinction hauha si di nu uko, u kelhou rei lhou, kesia la rei u do dzü chü, mu kesiau u gei kephir ki thenou suokecü, thekrü chükecüu shierei u do dzü chü di puoca si di chü morosuo. Mu sünu puoca nyi di chüliekevi la. Efesa 2:3, 12 tsüko nu phrüshü liro, Khrista nu bakemoko, u kelhou kimhie ga, u thuo u kephouma mengu nyiuko, süko sü nu lhoutuoya. Sükoe Khrista ze kreikecü, separated from Christ. U kemerü dzü without hope, Kepenuopfü rei dzü without God. Sükoe Paul pukeba brothers ikecü category nu lelhote. They belong to the rest of men. Tita 3:3 nu rei ngulie die. Mia die ze kemo, disobedient. Mia seyakecüko, kemeda nu lhoutuoyakecüko, mia vie mehouyakecüko, mia ngumetsü, mu mia bu rei puo ngumetsü ituoyakecü, sikecü list puorei ngu lalie die. Tita 3:3 nu. Hako ha liro Khrista nu bakemomia. Mu we shierei thekrü chükecüu nu, Khrista nu bakemomia mhie di nu thekrü chü bataliekevi. Süsü rei bawe. Derei Khrista nu baketakoe, u kemerüni, Khrista nu baketa, Kepenuopfü siketa, Kepenuopfü nu baketa, süko süwe. Süla, thie u thuo rhei kebako, we Khrista nu bakecümia mo, the rest of men, kekreimiako category nu bata. Khrista sikelie nunu, pelekelie nunu, Khrista nu baketamia chülieya. Puo pelelie mo liro Khrista nu ba kemomia chütuo. Mu sümhie di u se nu shierei, sita zo die. Süla nousuo thekrü chükecü nu, khunhie puo no mu a tuoshü liro, mia avu krütie, avu se krütie. Khrista nu baketa puo tuoshüte, ikecü nunu kemerü se di avu krütuo mo. Mo Khrista nu bakemo. Kekreimia tuoi tuo di, tuoketa nunu mia bu thekrü chüta. Kenienie rei thekrü chü zo die. U kemerü thekrü shi di thekrü kechümia, n se nu, a se nu, thekrü chükecümia, Khrista nu ba di tuokeshü nunu, u kemerü rei ni avu krü, Khrista nu ba mo di tuoshü liro, kemerü kejü nunu thekrü chükecü. Sikerücü rei chü die. There is a place for grieving. Lazar kikru thekrü chü. Jisu rei thekrü chü. Puoe krata, puoe thekrü chü. Khristamia rei thekrü chükecü puo tha puo ba. Jisu Khrista kesia penyüwa di rheila siate. Mora kepele haikecü tha puo nu bate, süla thekrü chü morei vi, morei si morei vi, idi mia thükecü, uko sünu rei menuoshükhe, menuoliekhe. Alec Mathia ikecü Bible scholar puo pukecü hamhie, Tears are proper for believers. Indeed, they should be more copious. For Christians are more sensitive and aware of every emotion, whether of joy or of sorrow, than those who have known nothing of the softening and delighting grace of God. Kepelemia krakecü, thekrü chükecü puotou. U mhidzü pekrukecü, u kekhriemia seu nu, u mhidzü pekrukecü puotou. Simonyü sü kepelemia krako sa zü mese, kiüdi ga, kekreilamonyü, kepelemia nousuo süsü ca si. U kenei, u nou kemehü. Morei u nousuokecü, thedzükukecü, süsü rei mia kekreimia ki si peviko. Kiüdi ga, kekreilamonyü, Kepenuopfü ngukemezhie. Menenuoikecü, thenu kemene, thenu kemvü, süsü silieketa la, ikecü puo nu pushü. David dze pukecü tei ba mote. Derei David-e Saul krükecü dze uko Samuel kenie nu phrüyate. Saul-e supuo ga, Saul-e kikecü puo chü ro David dukhriwata. Kekreilamonyü puo la par di kedi, puo kediu süwatuo baketa puo süsü ngu di. Derei sidi Filistinmia bu Saul mu puo nuou Jonathan, mu Jonathan-e David khrietho, kevitho, puo kepenuotho, unie dukhriwa. Gilboa kecü kijüthu puo nunu, si David, nieko thuo la vo di Samuel kenie puo nu phrüshü rei vi te, a verse 2 phrüshü nyü ba. David-e thekrü chü di, He Israel, n zapuzayieu, n thechü kerükrieko gei geipie zhüwate. Kimhie di kekuomia tetsoute shi. Puo Jonathan, puo zeu krükra di, N la a nousuo le, a siezeu. No sü a khriethomia zo, a gei n kekhrie sü u ngo thor zo, thenumia kekhrie ki rei vi. Thekrü chükecü. Saul-e ketho tuo nu liro themia kevi se zo mote. Derei David-e kedi hauha khrie, puo zeu khrie di nu puo krükrakecü hauha ngulie. Thekrü chükecü puo tha ba we. Thelau nu. Derei thekrü chü di nu puo thela chüwa mo die. Thedzeu nu mo sü liro, rheila siekelie, rheila sieliekevi kemerü, the hope of resurrection. Süsü pu sakeshü, thapie kikeshü ngulie. Marthae Jisu ki, no haki ha ba zhü we, a pru siata lho mu ru. Jisue puo die kelakecü die hau meyie se, n pru rheilietuo. Your brother will rise again. Sidi sie, sü pua di sie puoe Martha die kela di, a rheila kesiau mu kerheiu zo. A pelekeliemia rheilietuo, siata zorei rheilietuo. Mu a pelekeliemia, mhri keba nu a pelekeliemia, mhakipuo nu rei siatalie lho, pu süko sü pu vote. Verse 25 mu 26 nu. N siezeu rheilietuo. N siezeu rheilietuo. Mu sidi a rheila kesiau, Jisue puo thuo, a rheila kesiau mu kerheiu zo, süsü pu. Kepelemia kemerü hauha zo we, hau gei ba we. Jisu Khrista pelekelie nu, kemerü hauha pie u vie chülieya, kemerie, dieliekevi hauha. Siata zorei rheilalieketuo. Kimhie di Lazar-e kemerü hau batakecü nko sü silieviya. Jisu mu Martha unie thuo sü zhapu chüshüte. Jisue cikinu phrüshüdi, n pru rheilalietuo. Puoca nu sü Lazar-e puo kemerü nei di siaketa mia puo te mu sü. Süsie Martha rei puo die kela la di, o, no la kevor nhie, kesiamia rheila siekecüu nu, a pru rei rheilalieketuo, a sü si tuo ba. Lazar-e kelakelie puo vietakecü sü, Martha rei se zhapu chü lakeshü ngulie. Maria ta vorkecüu nu, n pushüdi, Martha kepu pu di, no haki ha ba zhü we, a pru siata lho mu, sidi puoe, sidi krakhuitakecü ngulie. Jisue sidi mekhru kirapuo ba, puo sünu vo thalie, mia krakeba puorei puo nou suo di mia ze thekrü chü. Sidi puoe keciu chüwalie, phuwalie, khu ketuowalie. A puo za die sie zhüte, ciewe cie mena zhütatuo mu. Sü u zie kejü puo te. Sikecü situation puo te. Derei Jisue, sidi sie Lazar, tuo parliecie. Lazarus, come out. Puoe süsü pukeshü uko ngulie di. Lazarus, linen pfhepie puo kezei pfü di par thathata. U, Lazarus chü perhei lashü, puo bu rheilalie. Derei Jisue kikecü puo thasa ba ga? Puo kesia penyüwa di rheila sierketuo. Mu kemerü süsü pie vorkebako bu nguliekevi chü lashüdi. Süla Lazar siau nunu Jisue pukeshü kemhie, hau nunu Kepenuopfü bu zayie chükelie süsü chüliete. Kemerü süsü pie we thie u vie chükelie mese we. Mu kemerü süsü la thie u kekhriemia, u kikru nu kekhriemia, u ze kekhokeshü nu, we kemerü hauha se di thenou suolie vi we. Kemerü hauha sa mo zhü we, kesia, bau rei kikru nu kesia vorkezhü nu, zi bui, u dzüku thorkecü, sikecü experience puo zotuo. Derei kemerü hauha, kesia nunu rheila sierlieketuo kemerü hauha la, mha pete puoca nyite, including our grief, u nou suo, u thekrü, u nou chükecü, mha süko sü pete puoca nyiliete. Mu kemerü hauha, u khruohipie, u bu u nou suokeba, thekrü chükeba sü chapter sü rei close chülieya, sidi tuo pedzülieya we. Thie, mia huomia, kemerü hauha si ba zo, derei pie u vie chülie mo di, u kekhriemiau ze kekhokeshüu nu, teicie 9, 10, teicie 14, 15 rei thenu suo bayakecü dze siya, u nou mezhietuo. Derei si bataya. Closure, süsü nyilie mo di, sidi mha pete nu, u cha mezhie, u dzüku shie, hieko lietho krotho nyü pukeshüu nu, hieko kesekecü ki, thedze sikecü puorei pu, u ramia mote, mia ramia dze puo pu di nu, miapfü puo, puo nuopfü puotei voketau, teicie 15 te shie, derei cierei, puo nou luolie mo. Sidi puo kinu, puo pfhe, puo mele mhie zü kro puorei sita, mha pfhe kro puorei si baya shie. Süe kimhie ta shie a puoca si mote, derei süsü vi mote. We kekreimia Thesalonia nu pukeshü kemhie, kekreiko tuoita molieketuo thekrü chükecü, u nou suokecüu nu süsü le leshükhe. Derei kemerü nei di thenu suo thekrü chükecü nu, thekrü chükecü tei puo ba we. Derei kemerü hau la thenu suokecü süsü rei rüli rüli di chapter süha khalie vi. U rükra mota, u dze pusa mota, sü pu ba mo. Derei nou suo, sü chapter-u khawa di, u mhodzü tsa, we need to move forward. Hauha, u kemerü neikecüu nu, u nei di thenu suo chakhrie, u nei di kemerü süsü se kesia ketho zo. Thenu suokecü hau ketho zo. Derei u kenei mu kemerü süsü se di, vorkezhü u mhodzü tsa meho di tuokelie mese we. U kekhriemia ze kekhokeshü, no n kikru nu n kekhriemia puo ze kekho, n kekhriemiapfü puo ze kekho di ba me? Hau cie kinu tei vokeshü, u kehou nu kikruko la rei pu ba we. Kekhokeshü hauha chüthor, derei doyo puo zo we. Doyo puo zo we. Süla closure-u neilie di tuo keheliekevi süu nunu rei u chü kethepfukecü puo ba. Kekreilamonyü Jisue la vorta zhie. Puo vorketuo tei penuo tei bate. Mu puo la kevor nhie, u kekhriemia hakoha ze kesekecüu rübei zo monyü, we Jisu. Ukoe Jisu ze ba di, uko kesetuo. Jisu vorketuo tei penuo tei pfü bate we. Niepuu bu süla thu kepeluo, kemerü, puo kinu kevor nune sü pie uko tsüshü. Mu kesia u kikru nu vorkecü tei hau nu, hauha la lodzü chü bakelie chü thienyü tsali. Soon and very soon, yeah, we are going to see the King. Soon and very soon, yeah, we are going to see the King. Soon and very soon. Niepuu die rünyüko la Pastor pezie. Uko thela nu pete keze sie thalie di, Talikhu 52, Jisu thuo a ze si votuo, hau keze kelieu me. Jisu thuo a ze si votuo, a kedipuo cha sata, a kelhou cie a chatau, puo pele molie vi me, puo ze ro a nei tuoya zo, puo thuo ja pie a tsüya, mha kehoupuo a ki vor rei, puo a chü pevishüya, mha kehoupuo a ki vor rei, puo a chü pevishüya. Jisu thuo a ze si votuo, kehoura rei michie mo, a kemezhie kelie ki rei, Jisu thuo a khruohiya, a nu kehou chüta rei, a ruopfü mezieta rei, Jisu a ngumezhie di nu, a nu chü peluoshüya. Jisu a ngumezhie di nu, a nu chü peluoshüya. Jisu thuo a ze si votuo, puo a khrie phi tuoya zo, puo a ze teigei kekuo ki, a puo ze rülitatuo, a ruopfü teigei rei chüpfü, ro teigei vota meta, Jisu thuo a khrie kecü tse, puo kevi si tuotatuo. Jisu thuo a khrie kecü tse, puo kevi si tuotatuo. Kecha chülietuo. Siro Ukepenuopfü nuneu, puo kesia nunu u Niepuu Jisu chü perhei lakeshüu, tekuo kepfhe kezhau, puo zie geinu kechachie dietsi diekhokelieu bu, mha kehoupuo nu rei u chü pevi tsishülie, siro we puo medo chülietuo. Mu Jisu Khrista geinu u gei puo mhi ngu ki, puo neiu chülie di kechachie Khrista bu zayie chükelieu chücie. Jisu za nu chaya we. Amen. Peteko pezie, balalie. Kepesikecü kraza ba süla, kether di süko se kepesishütuo. Kerieu liro, u kehou nu lietho chü kevor, Pastor Lanuakam liro, Powercom nu pastor chü vor di, thekhrü hau September ketsi ze di, puo lietho geinu rülitaketuo se u kehou pesishüya. Puo liro 2012 nunu thekhrü hau ketso, teicie 13 lietho chü di, puo zha chü pevi sekeshü, puo pelekeshüko, puo mhathoko chü se chü di lietho chü vorkecümia puo. Voketa Sunday-u nu Powercom service nu puo official farewell service-u pie bawate. Süla dieli hauha se u kehoumiako pesishüya mu, nie kecha ki Pastor Lanuakam, puo kimia Imthesen la mu puo nuo Obendi la cha bacie. Ca kenieu liro, uko maturity class hauha balatuo mu October zha 9 mu 10 nhie batuo. Hau liro August zha 3 nhie baptism khapie mia kro puo tsükelie hakoha la kese pekrei ba süla hauha le ba di October zha 9 mu 10 nhie maturity class baketuo süha le ba di vor, uko bu vor, kepekroshücie. Seu liro prayer night hauha October zha 3 Friday Thevatie ba 6 nunu ba 10 ketso batuo. Mu hanu krüta chüshüketuoko liro Ketsoseno Vicu, Pastor Meguzeno Savino, Acine Dolie mu Kedophilie Rüprieu uko bu kether di kecha tei hauha seshütuo prayer night. Mu hauha ze di October zha 4 Saturday nhie kecha zhau ba motatuo. Ca diu liro uko nhicuko VBS la WhatsApp groupko nu petashüte mu vorkezhü October zha 1 nunu zha 3 ketso VBS Sunday School nhicuko pete la batuo. Mu puo theme liro Magnified isi hauha le ba di mekrünuoko, nuonuonuoko pete bu vor VBS nu rei kepekro lashücie. Pengou liro wedding kenie ba mu hanie se kepesishütuo. U kehou chüphrü chükeba Mhaphronuo puo October zha 8 nhie puo kiya chütuo ba, süla hau se kepesi thate. Mhaphronuo liro Mrs Neilhou mu Mr Vikholie Thenuo unie nuopfüte, mu puo zeu liro Vileto, Vileto liro Mrs Adenu and Mr Zayo Kintso unie nuote. Mhaphronuo mu Vileto unie October zha 8 nhie khinhie 12:30 teiki, u kehou UBC nunu kehou zhoko kesetuo mu süsiu, a ki hanu reception sa batuo mu kehou bu Mhaphronuo la cha ba di vor puo kiya tei nhie rei japie puo tsüshücie kecü se kepesishüya. Kenieu liro, u kehou chüphrü chükeba Mezhü Metha puo liro October zha 10 nhie puo kiya chütuo. Mezhü liro Mrs Riano de Gise mu late Keduohuetuo Metha unie nuote, mu puo zepfü Jesebinuo Khezie liro Mrs Nokianla Khezie mu Mr Rokovituo Khezie nuopfüte. Mezhü mu Jesebinuo unie October zha 10 nhie Khodi Baptist Mission Church nunu keba puo ki unie kiya zhoko kesetuo mu tsüki nu Convention Hall nunu unie reception batuo süla kiya hau nu rei u kehoumiako bu, chülie kevimiako bu vor di kekrotho rei shü mu nie kecha ki hauha la cha bacie. Kepesikecü sorou liro thenuko krotho kehou hauha tsilie liro haki hanu va puo tsali kedojü puo batuo shie süla thenuko krotho tsüphrü pete bu tsali kedojü la ba sünu kecü süha se kepesishüya. Thelau liro tsiedo zanuo krotho Sunday medzi di high school lower baya vü mu Kikharlizu zanuo krothoko ca he kesepie ba, mu süla uko pezie mu nieko kehou tsilie liro pa di ca he nu rei kekrotho phre lashücie kecü se kepesishüya. Kepenuopfü pezie mu peteko pezie ho.